Amar je head office age, se head office-ottun ami aro ekka ei hocche press conference guri. Te siyot ei muluk hodagan olode, ami do hobor pei bekkun, bana ami noi, gotta Tripura rejjo manuchchune hobor pande, BJP mane olode ekko hagara, BJP mane olode gal madi, BJP mane olode ekkore mije hoda bare. Sene, genne hoyek din age iyot amar ei Nirupam da age. Are bole bole nije nujai. Yenning guri mije hoda iye guri gurai. Dilak tarare se BJP silumbo guri, podo hulo silumbo. Ar se jerendi, ecche benni Pratap Hakkare. Tara gorot je jai, bera je jai, bado elak koi, dole dale gorba bide diyette sora, ui se tara thayan ure dilak, podo hul marga guri. Te sene, tara hodonne Hakka loi Nirupam da biliye BJP jiyonne Tipra Motha iri dine. Ikkunu muluk hodagan olode ami tara muttun sunibong, hitte hi osubide, monot hi kudugata elo, hi karone tara sedokke guri heyon, BJP guno bujobor, sene mui Pratap Hakkare hujuli guri, tar dugor almide no hoda ama mujungot, o hoda guri di. Mane icche edo icche BJP-r prakton montri Santanu Chakma, block president, mondol president BJP-r Ashutosh Dhar, Buddhiman, Prashanto, igune jiyon. Emni to election, somosto election-or canvass door to door gorana. Emni to bektigoto bhabe tara somporko noi, hintu te ekjon manuj gele do ama Changma do ekkan jinis odo mane, bor bor otiti olode mane debotar soman. Tara jiyon, bang somporko ar jiyon. Rajnitik bhabe to mui Tipra Motha. Tara olode BJP. Te bhat tat hela iye guri, te hoda batta holong. Te hoda batta hode siye, attiyo. Hintu mui olode Tipra Motha Central Committee member. Te mui Tipra Motha dolo member saro, Tipra Motha dolo loge agong. Bobissote mor jede, jeda kuno jai, mui sot dole agong, mor jede. Kaje issue olode ekkan rajnitik mane prochar. Asole BJP agon, BJP diye, Tipra Motha agon, bobissote BJP mora jalo. Issue ekkan ui rajnitik ui election-or sorojontro ijebe dhora jebo de, karon jehetu ui jonogonor probhabito osole. Asole Tipra Motha agon, tin, mora jalo agon. Siyen olode ekkan sorojontro. Jai hok, ei ikkunu ami aro sunibong amar dugor albide no hoda, ei Nirupam da, te ama mujungot ta mono dugo hodagan, ei hogodan guribo. Ham gojjon guri aro samne guri guri. Te muluk hoda olode ikkunu, ei, jai hok, amar iyot block president age, ei Biman Chakma, te sub zonal chairman Sudhir Hakka age, amar block committee secretary Jiten age, te amar Pecharthal 59-ot je candidate, ei Hollywood age, te sene bap-bei ma-bon lok, mui bekkuno idu at jur guri ami Tipra Motha toppettun ami hojoli rager, BJP gune je news ani dedon, eni olode ekkore gal madi madi, gal madi madi tara ekkore doi doi, doi doi, doi doi manuchunore pagol banebatte. Pagol banana olode tara ham. Sene ami ecche ei press conference an gotte baddo oye. Hitte amiyo manuj, amaro ogoman ude do. Sei ogomane ami gecche guri jigun amar Tipra Motha kormi agon, ham guriye agon, tara mudi, tara nije mui holakke, ami ejo song Tipra Mothare iri no di, ar Maharaja jedok din Tipra Motha loge thebo, ar Maharaja jedok din baji thebo, amiyo Tipra Motha loge thebong. Senette otaliye patturu turu, bap bhei ma bon lok, jigun adamme paralle sunagurik agon, tumi hono jone ei monot gadu goma raginei, iyo jone tumi ol no oyo, sei nabalang majore bij dali de para tumi modi sondo no oyo, palo modi no oyo. BJP mane olode gallo, iyen monot ragiba, bekkunore aro ekke ju ju hoinei amar sangbadik sonmelonani iyot bujei dilo.